Buat Anda pecinta otomotif, pasti akan gatal bila membeli mobil namun tidak dimodifikasi. Modifikasi kendaraan tidak bisa dibilang murah. Namun jika budget Anda terbatas, Anda bisa melakukan modifikasi mobil bekas agar semakin bergaya tanpa harus keluar biaya banyak. Sudah tentu mobil bekas harganya jauh lebih murah. Akan tetapi kadang penampilannya memang sudah ketinggalan zaman dan bisa jadi performanya juga butuh sedikit penyesuaian. Saat itulah modifikasi mobil bekas bisa Anda lakukan. Sebelum mulai, Anda tentu harus memilih jenis mobil bekas yang akan dimodifikasi. Selain budget, ada faktor lain yang perlu dipertimbangkan. Salah satunya yaitu faktor tujuan pemakaian kendaraan tersebut. Apakah hanya akan dipakai untuk bepergian sehari-hari, touring, gaya-gayaan, balapan, atau malah untuk usaha dan berjualan? Modifikasi mobil sedan lama termasuk yang paling sering dipilih, terutama sedan tahun 90-an yang digemari kaum muda pecinta mobil Indonesia. Yang jelas pastikan mesin dalam kondisi bagus, sehingga Anda tak harus merogoh kocek banyak untuk merenovasi. Setelah memilih jenisnya, mungkin Anda bingung apa yang harus dilakukan selanjutnya. Apalagi jika Anda masih tergolong pemula. Salah-salah jatuhnya malah menorak dan tak jadi bergaya. Dan berikut ini adalah tips modifikasi mobil bekas untuk para pecinta mobil di Indonesia. Yang pertama, menentukan tema dan konsep. Hal ini penting agar tidak ada tema yang saling bertubrukan dan malah tidak nyambung antara satu dengan yang lainnya. Tema yang bisa Anda pilih sangat beragam, mulai dari racing, sporty, gotik, retro, modern, elegan, atau malah bisa mobil yang berbentuk cute untuk menyenangkan putri atau pasangan Anda. Yang kedua, perkiraan biaya dan bengkel. Sebagai awalan, pilih modifikasi mobil bekas yang sederhana dan tak terlalu membutuhkan banyak biaya. Misalnya saja mulai dengan mengganti kaca film atau aksesoris lainnya. Lakukan riset-riset kecil untuk mendapatkan komponen yang lebih murah. Susun rencana secara bertahap hingga keuangan Anda cukup untuk membangun sebuah modifikasi mobil yang Anda inginkan. Yang ketiga, menyiapkan daftar komponen yang diperlukan. Persiapan ini tidak kalah penting dengan perincian biaya yang diperlukan. Mungkin ada beberapa yang sulit didapat di kota Anda, sehingga perlu memesan dari luar kota, bahkan sampai ke luar negeri. Ingat bahwa memesan komponen dari luar daerah juga bisa membuat semakin membengkak biaya yang dibutuhkan pada modifikasi mobil. Yang keempat, mulai dari mesin. Setelah persiapan selesai, Anda bisa memulai modifikasi mobil bekas yang langkah pertamanya dimulai dari mesin yang menjadi inti dari kendaraan Anda. Apalagi mesin mobil bekas yang performanya mungkin sudah berkurang. Hanya saja hati-hati jika ingin modifikasi mesin yang terlalu ekstrim karena akan menurunkan harga jual. Untuk pemula, pilih yang lebih sederhana seperti mengganti busi atau koil agar pengapian lebih baik. Anda juga bisa melapisi mesin dengan karbon atau krom agar lebih mengkilap. Namun demikian diperlukan pembersihan secara berkala agar mesin tetap awet dan tidak mudah terkena korosi. Yang kelima, penggantian velg dan ban. Tentukan velg atau ban yang ingin Anda pasang, sesuaikan dengan tema yang sudah ditentukan. Sebisa mungkin pilih warna yang netral seperti hitam, putih, atau chrome. Hindari memilih warna
yang terlalu mencolok dan tidak sesuai dengan tema, karena akan membuat mobil Anda terlihat norak. Terima kasih, semoga bermanfaat bagi pecinta modifikasi mobil Indonesia.